Шупашкарти Сапожников урамӗнче пурӑнакансене халӗ тӗттӗм каҫсем хӑратмаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программи пулӑшнипе кунта ҫутӑ юписем, хунарсем вырнаҫтарнӑ. Ку проект пирӗн республикӑра иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Унта хутшӑнса темӗн тӗрлӗ ӗҫ тума пулать. Калӑпӑр, ҫул юсамалла е ҫурт картишне йӗркене кӗртмелле, ҫакна ҫынсем хӑйсем татса параҫҫӗ. Сапожников урамӗнче пурӑнакансем акӑ ҫутӑ юписем ларттарма йышӑннӑ. Малтан кунта тӗттӗм пулнӑ. Светсене хамӑр кӗсерен тӳленӗ пулнӑ свет укҫисене. Халь свет юписене лартнӑ хыҫҫӑн хула тӳлет администраци. Свет юписене лартнӑ хыҫҫӑн пурӑнма ҫӑмӑлтарах, ҫутӑрах, ҫамрӑксене ҫӳреме тоже ҫӑмӑлрах, хӑрушӑ мар ҫӳреме. Урама тухса ларма та пулать площадкӑра. Ачасене, пӗчӗк ачасене выляма. Халь хӗлле, хӗле хирӗҫ час тӗттӗмленет, ҫутӑпа лайӑхтарах выляма. Пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш тата тӑваттӑмӗш ҫуртсем ҫывӑхӗнче пурӗ 17 ҫутӑ юпи лартнӑ. Вӗсене вырнаҫтарма миллион ҫурӑ тенкӗ усӑ курнӑ. Пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртес тесе кашни хваттертен 220-шер тенкӗ пухнӑ. Ҫав шутран 302 пин тенкӗ республика бюджетӗнчи укҫи, 1 миллион та 132 пин тенкӗ Шупашкар хула бюджечӗ, 75 пин тенкӗ укҫа, халӑхсем пухнӑ укҫа. Ҫынсем питӗ савӑнаҫ ҫак юпасем лартса ҫутӑ урамсем хушшине кӗнӗрен. Калинин районӗнче халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа хастар усӑ кураҫҫӗ. Иван Франко урамӗнче ҫул-йӗр майлаштараҫ, ача-пӑча лапамӗсем майлаштараҫ, машина лартмалли вырӑнсем хатӗрлӗҫ. Программӑна хутшӑнас текенсен малтан халӑхпа пуху ирттерсе мӗн тӑвассине татса памалла. Укҫа-тенкӗ пуҫтарма хирӗҫ маррине район администрацине ҫырса пӗлтермелле. Проекта ырласан ӗҫе пуҫӑнма та юрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анжелика Артемьева, Вадим Владимиров.